Mafana muwanele muntu huyu kana kondo pasane comment kumapeto. Inu ya loka tukozi wani. Kuti inu ndiweni weni wa MCV. Endi tikabwera mbuyo pang'ono 2019 kubwera uko magulisa magali moto. Koma lero mubwera pamaso apo zene kuti zinthu sizikuyenda munaduka. Vuto ndi chani kweni kuti zifike mmene mulirimo. Mina ninganena kuti vuto ndikusenda kwa zinthu. Onena kumari kwacha furi yagwa chikoto sali ndizolondola furi kwacha amene yagwamo urupeza gali moto ya munthu umugulisire amakozoliga mulanga silinga gulisa papa kwa yarani yagwa chonche zimene madalira kwambiri mwazina zinali zimene zozo zanamba atuna ndi mpambo mene matogula gama kali matogula ka 1.5 million ka 2 million nthawi imeneyi papo kan 2 million sunga kagula gama totoka udolagulisa sizikumatiza zikumakhala zovuta choncho amene anali ndi mipambano ngono ngati nthawi imeneyi jama kukakati business siku tatu sikuteka fo sunga tenga sundama jokoda gama ukagulisa kulingana kampamba mene unali nako kangusokonekera basi ndeza sokonekera ola kuti munthu peze ntchito mmene kaya udrive mmene kuti uyende bwinobwino panseyo ngati mmene zimene ukukhalira ntchito zikukhangati zolongosoka zotanezo zikusowa kunkhangati ulilira isesi ukangoyisiya ngati mdengu mopanda soya mopanda kanthu Panopa ndiyeno mukutani muli pati. okay panopa sindinganene chenicheni imene ndikupanga fa zimene mmadalira kwambiri ndimenezo ngati ndimene panseyo kuti ndipeze chakudya chale mumakhaonena kuti mene ndayenda musiku limene lolo kanapeza ka 50,000 ka 10,000 ndi muitenga 20,000 ungakula chani kusika ndipale Ife nkumva kwathu takhati kumvesera kuti achewa kweni achewa kauchuka kulilongwe kadeza kweni tingoti achewa ndi anthu amene mwina akunjoya kwambiri ndi boma ilili ndi ife sitimakuziwa kuti ndino njewa mukubwera mazadandaula apapo kuti sizikuyenda mukuona kuti vuto ndi chani kweni ino pokhala nchewa komanso mukudanda kuti ndi palibe mmene mukupanga ma business muladuka. Ine sindikutenga kuti ndine nchewa kapena ndine ndani koma ndikutenga eneyo pamapo mmene ndikuziwa eneyo kamina achewa amene akuziziwa kuti ndine nchewa zimadendera iwo koma kwa ine sizikutenga ndinali pamapo makisupa paja ndimagusa magali moto mmene mmaona ndimala magamora makwana 20 kuti of course wasewuzira makhala kuti ndi ayineya koma anthu ondikhulupirira kuti utenganizirani zigulisa ndipereka gulisa mapeza ndalama mmene mujamu pamweni matopisa kalatu kafolo kuphatiza pati matiti ndinali ndi mpambo kuti kugula gali moto kuyoda ndikuyikhoza mwana ndikugulisa kapena for breaking kubreka tipeza mikanga chepe koma panopa zikufanira ukagwira ntchito tolo ndila 100,000 ndilochita mwawo ndi 100,000 eja ndilero ndimawanambe jarani yata Ndiyeno apa chaka cha mawa tupita nokuzisankho kuti muna tisinthe zinthu kapena muna zipitirire mmene zililimu inuyo mukufuna kwanu mukufuna kuti titatani kweni zikungwenere kungusankha mwanzeru tamasoka ndi muno bwino amene papa kusankha mwanzeru zikwenere kusankha mwanzeru potenge aliyense mmene zimendera poyambirira mazitani timaziona pano paso lamulo usalaulaniso taona ndi mmene alikufuna kusankha mwanzeru ngati anthu akumva kuti palapa zinthu sizikuyenda sizikuchita bwino akwenesa pokasankha mwanzeru ukana mavuto ali ndi muna sindikumva ndi bwino mutanthauza zokuti ulamuliro uwu watonse alliance musu ndi musipi uchoke sizikutheka uchoke ulamuliro umene uwu abwere ndani ine pano basi ndingachotera abwera kuti ndikatende nina mwina abwere kwina ayesena kamene ndalimbo lomwe kandikale kaabwera wina kuti mwina kapene izizi mwina kusiyanisa pano padakali pano pamene zikuonekera ndi pakati pa MCP ndi DPP achakwera ndi Professor Peter Mutharika pa nthawi amene wawa tulowere mbali iti okay pa nthawi lipolerekeza limene fotokozera munthu asala kuchitoloza airport asala ndilimi fana kuchoka zaka zambuyo tusala chakuti zafika 2020 nimeza khanga zifaka za msoko na so ulamulo nelo lambo mene kugila ya ulamuliro kugila chiro kusaka malamulo sama majoko kuti makhanga libe pangoti mabizu yiri marani timateka timaenda timafundisisa kwa munthu mwina amene mwina angamveko zimene mukuyankhulazi mongo loza kuti tipite kwa ndani pakati pa achakwera ndi Professor Mutharika atapita ku DPP tipite ku DPP chifukwa chani ku DPP zabwino zina ndingathokoza zimene zimatha kundichitikira kwera ni munthu olimbikira kwambiri kugwira ntchito
simadalira kuba simadalira kupemphesa ndimadalira kugwira ntchito ndi manja anga ndipo ndikonda phunzitsa ku driver zapagaja pang'ono nachitako pang'ono komabe zionesa kuti sizikutali sizikuyenda koma munthu amene antchito zomwe mapangazo zimatithekera mabanja mayenda kuko basi ana athu amasangalala mabanja athu amasangalala koma panopa zikutani zikuvuta auzeni amalawi uthenga wanu ukhoza kukhala wotani malingana ndi mmene mwafotokoza kuti zinthu sizikuyenda mwalimbisa mtima banja amalawi poti mwanazo kuti tipite kwa Professor Arthur Peter Mutharika come 2025. Mina chimene ndingalepo chonena kuti iyo kwamene akuma akhale chisankho choyenera ngati imene fotokoza kuti 2025 ikubwerayi tisinthe mwina pabwerepo ena kuti tione ulamuliro wayo pene tibwerere mbuyo kuti mwina zimene mapanga mbuyo zitati zachitika kuti ulamuliro mecho bwereraso fika na papa mwina ena afe kutokhale mwina tasisumuka mwina kumbali mabizinesi athu chifukwa ine ndinali munthu mmodzi mwina mukuziwa nthaja machijika lo magali mwina logamu yanga tamangana kuchipani mwina kayiphwanyisa kuchipani chake kuchipani cha MCP. So mudali member la waiweni wa MCP. Ineyo ndinali munthu beonena kuti ngakhala kulikulu kusangaliziwe komabe ndinali munthu amene malimbika kwambiri ma mwenda social mpiyu nake kumari kujani chakulilonge kulilanga ndipo ndimapangasa support mwina gamu ranga mafuta anga wa MCP anawina analuza munthu ameneyo kudakangana amene alose yaso sinaraniso sinabinduzi koma mama ukumbukirani kana naluza munthu amene anokolo mwimbira fona nigera lo 3000 fona ngasama otali mwimbira fona bakali pano parase kanigera 3000 kwaja panoza nivura nyumba kwanga narana kuja masamba sanga ndikaile koma nono ngandalama zonena kuti pamene akuziwa akolo ndipo zendi zona ali galamo makhalanga mafura makhalanga koma kawote ndikawina nzakupanga support kumpanda kwa mia na pilawo ndiye mwezi makalenga salu chani mpunga wa gelasi lamu kwa karibu limina ka sonkani kwa mbida karibisa mwina mpunga sonkani wa malizira wanga ndi malimu mia unali kwa ino vita nao unali ngani kumari kwa lundu tila vita mwe kujoka gawa salu chani za chipani za kwa MCP nima kumbuka nhemene komalero zibazo kuti mabize sanaduka chibabe chikuthekelani so amalawi nkhani ndimeneyo baleyo maona amene zokhalirete munthu akufusidwa mafosa uja akuyankhula zimene zili pa ground akuyankhula mmene akumvera through experience osati kungoyankhula kuti basi bora tikuyankhula right komano yeyo akuyankhula zimene akumana nazo pa ground kwenikweni sali very political sakukamba kwenikweni kundale no mwinaso amene akufusa interviews amene akumpanga interview amene akumfusa ndi amene ali more political chanchani tapatasanga mukuti ndi amene ali more political pa conversation kawo kamene kaka mkambirano wawo amene uwo koma munthu akuyankhula mmene zimzilili pa ground kuti guys aliyense amene akutipula amene amapanga mabusiness ang'onoang'ono umwe ndi mmene akumverera mwina kwa at least bolako amene ali mabusiness akuluakulu chifukwa ndi iwaja zawo zimakhaza zoti tingoyerekeza iniyo makampani amene magwira ntchito iniyo it's not every time imene kwacha yagwa ndi imene amakwezera msalary yanu salary sikweza ndi makhabi bompacha sonzo ndi ma expenses iyeyo ma expenses ake bwana amangopereka mmene ma expenses mmene alilimo kuyambira kalekale kuyambira poyambirira amazasintha mwina after 6 months after chaka nkumakwezani ma salaries you understand koma at the moment salary makhale yomweyo anthu oti ochita bwino at least amene business akuluakulu sizapanga affect kwenikweni koma anthu amene ma business ang'onoang'ono zimapanga affect kwambiri